Potz Erwin! Hey, Erwin, jetzt wart halt emal, Kruzifix, das is doch bloß e Spiel, Mann. Ah, du sagst, das is bloß e Spiel, hä? Mei, was soll ich mache? Ich hab mich halt an die Regeln gehalten. Na, na, na. Das Einzige, was du gemacht hast, is mir auf den Sack gehen. Mensch, Erwin! Nix, Mensch, Erwin! Hey, ich bin jetzt eh net der Typ, der wo gleich sofort ausflippt. Du weißt schon, cool bleiben. Ja, dann passt's doch. Na, das passt net! Erwin, Erwin, hallo, Erwin, hör auf! Hallo. Komm wieder runter, Mann, das bringt's doch net! Du haltst dei Mei. Glaub's mir, es sind schon net so große Deppen wie du für viel weniger gestorben, gell? Ja, wurscht, wenn dich das so belastet, dann geh ich halt wieder heim. Zefix, der einmal bist gut. Hey, jetzt is net so schlimm. War net so gemeint. Passt net. Passt schon. Tut mir leid. Nein, das is jetzt net so schlimm. Das is jetzt wirklich. Hör auf, jetzt hör doch net gleich in die Hosen. Da, geh her, jetzt lass dich mal vom Erwin ein bissel drucken. Entschuldigung. So, und jetzt gehst her, Kamerad, jetzt gehörst der Katz. Na, du dreckiger Hundsgrübbel, ich hau dir so e Dullen in deinen Schädel rein, dass Wasser drin stehen bleibt. Du schmeißt mich nimmer beim Mensch ärger dich nicht. Und das direkt vorm Heisel. Erwin! Und wenn man aus dem Haus will, muss man dreimal würfeln, net viermal. Das hab ich nämlich genau gesehen. Bscheißen tut der unglaublich. Ja, so schnell kann ein Familienabend eskalieren, gell? Naja, also dann, für mehr Krampf checkt's die Videobeschreibung, ihr wisst eh, wie's läuft. Also dann, pfiat eich.